Capitulum sextum decimum. Tempestas. Italia inter mari interest, quor alterum quod super Italia SITUNST, mari super sive Adriatico appellatur. Alterum infra Italia situm, mari infra sive Tuscum. Tot illud mare longo et lato un quod inter Europa et Africa interest, MARI nostra appellatura Romanis. Urbs Roma non ad mare, sed ad Tiberin flumen sit aest, viginti milia passua a mari. Quod autem paul aquae est in Tiberi, magnae nave, se neo flumine navigare non possunt. Itaque parvae tantum naves Roma deunt. Osti omnis naves adire possunt. Idne est oppidum maritimum, quod magnum porto abit. Ad ostium tiberis sita est ostia. Ostium, sive os fluminis, dicituris locus quo flumin in marim fluid. Ostia sita est eo loco quo tiberis in marim furim fluid. Ali opida maritima quae magnos portus avent sunt prundissium, Ariminum, Genoa, Puteoli. Haicomni opidin ora maritima sita sunt ora maritima est finis terrae unde mar incipit portus est locus in ora maritima quo naves ad terra dire possunt in ora italiae multi portus sunt ex omnibus terris in portus italiae veniunt naves quae merces in italiam vehunt merces sunt res quas mercatores emunt aquendunt Non mod merci, sed etia homines navibus vehuntur. Portus ostiensis semper plenus est hominum quin alias terras navigare volunt. Isqui navigare vult, adit nautam, qui bona nau abet. Si aer tranquillus est, nec est vento periri. Ventus est aer qui movetur. Cundulus ventus super mare flat, tranquillo est mare, cum magnus ventus flat, mare turbitunst. Tempestas est magnus ventus, qui mare turbat ac fluctus facit, quel tiore sunt quan naues. Nautae tempestates metuunt, na magni fluctus naues, aquae in plere possunt tu naves et nautin mare merguntur. Nautae nec mari turbido, nec mari tranquillo navigare volunt. Ita quae in portu ventum secundo periuntur. Id est ventus qui a tergo flat. Vento secundo nave se porte grediuntur. Veleventum plentur, ac naveis splenis velis per mare veuntur. Pars navis posterior puppis dicitur. In puppi sedet nauta cui navem gubernat. Quo modo navis in medium mari gubernari potest, cum terra nulla videtur? Gubernatur caelum spectat in alto mari sol aut stellae duces sunt et pars caelium de sol oritur dicitur oriens partes caeli sunt quattuor oriens et occidens meridies et septentriones occidens est pars caeli quo sol occidit meridies di citore caeli par sub sol meridie videtur pars contraria septentrione sappellatora septem stellis quae semper nea caeli parte stant is quae ad septentrione navigant oriens ad dextras a sinistra occidens meridies ad tergo oriens et occidens partes contrariae sunt, ut meridies et septentriones. Hodie, caelum seren et ventus secundus est. Naues multae simule portu ostiensi e crediuntur. Inter eos homines qui naues conscendunt, est medus qui ex Italia profigisci turco amica sua Lydia medus qui carrai cus est in patria sua redire vult garrai qui a non modo ipsius patria est sed etiam Lydia et me tu sed Lydia ex Italia profigiscentes omnes res sua se conferunt pauca vestimenta paulum gibi nec multum pecuniae praeteria lu dia parum librum fert quen sub vestimentis occultat soli oriente navi se ore porte creditur multi omnibus spectantibus navis plenis velis altum petit aliae naves eam secuntur, meertus in puppa ascendit, lyudeum sequitur, ex alta puppi, sol oriente inspectant, iam proclabest ostia, homines quim portus sunt, vix oculis cerni possunt. Medus mont albanum, qui prope villam Iulii situs est, cernitet vale Italia inquit vale montes et valles campi silvaeque equente reo multo pulcriorem in patria mea angaraiciam medus laetatur neque iam dominum sum severum veretur lytia colis in quibus Roma sitast procul cernitet qual vale è Roma inquit non sine lacrimis te relinquo nan tu altra patria es mi Ludia Wix lacrimas tenere potest me dus faciem Lydia in tu eiturit non ne gaude sinquit mea Ludia, cod nos simul in patria nostram redimus Lydia meidu intuens Gaudio inquit Quod mihi dilectae cum venire at non posso laetari codonnes amicas meas Romanas relinquo sine lacrimis Roma profichisqui non posso de oculis ludiae lacrymae labuntur me duseant completiturrit tergoculos inquit ego amicus tus qui te amo te cum sum in patria nostrimus ubi multi amici nos operiuntur his verbis me dus amicam suam tristem consolatur Paolo post nihil a nave cernitur praeter mariet caelum me dus gubernator interrogat Quae in parte navigamus, Il respondet, ar in meridie et que sol oriens mi a sinistra est sol et duque in guberno bene navigamus vento secundo atque caelo sereno duille loquitur me do socchi de intenspectatet nube satras pro supra mare uriri videt simul mare tranquillum fit non sereno est caelo inquit, ecce nube es atrae. Gubernatur stat in loqui desinit et nube ispectat, tum vi exclamat, Arr, quid maloc est? Nube es atrae ab occident et ventus simulcadit? O Neptune, defendonos a tempestate! naut ad Neptunum Deum Maris veretur. Cur Neptunin mocas? inquit Medus. Propit tranquillust mare? gubernatur. Mm. A ruc tranquillust, sed expecta Paulum. Simul quillis nubibus atris, tempestas oriri solet cum tonitur et fulcuribus. Neptun invoco, quod ille dominus maris ac tempestatumst. Nauta per territus tempestatem veniento peritur. Paolo post totum caelo atrum fit, ac fulgorun et alterum, tumulta multa fulgora caelet mare illustrant, stat in sequitur tonitrus coimbre et simul mannmus ventus flar incipit. Maritempestate turbatur, ac navis, quae domines et merces multas vehit, fluctibus iactator et vix gubernari potest. Nautae multaque nav auriumt, sed navis nimis caravis est propter merces. Hoc videns, gubernator, ARR! Iac et emerces, inquit nautis, qui statim merces graves in mare iac rincipiunt, spectante mercatore, quips e quoque nave vehitur. Ille tristis merces suas de nave laviet in mare mergi videt, neimu e un consolatur. Navis Paolo leuior simul vero tempestas multo turbidior et fluctus multa autiores fiunt. Medus per territus exclama, O oh, Neptune, Sed uo seius vix auditur propter tonitrum, Davis aque in pleer incipit, Nequen in autae satis mut aqua aurire possunt, caeteris per territis lydia caerin tuetor et clamat serva nos domine medus quis est ille dominus quen tu invocas lydia est dominus noster iesus christus qui non modo minibus sed etiam ventis et mar imperare potest medus Meus dominus non est ille, ego iam nullius domini servus sum, nemo misim perare potest. Hic magnus fluctus navem pulsa, medus lydian la ventem complectitor ac sustinere conatur, nec vei ripse pedipustare potest, medus et lydia simulaa medus sur greco natur, nec vero se loco movere potest, quod lydia per territa corpus eius complectitur. Lydia itrum magna voce Christu invocat, O oh Christe, iubem mar tranquillum firi, serva nos domine. Medus os oh, aperit ac Neptun itrum invocare, sed magnus fluctus o seius aquintret medus loqui conatur neque potest tu me ventus cadrin gibit iam fluctus non tanti sunt quanti paulo ante nautae fessi aqua urire desinunt ac laetantes maritrum tranquillum fieri aspiciunt. Thank <Swedes>